Bab 45, Membongkok. Ha-Mim. Turunnya Al-Quran ini, dari Allah yang Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya pada langit dan bumi terdapat tanda-tanda, yang membuktikan kekuasaan Allah, bagi orang-orang yang beriman. Dan pada kejadian diri kamu sendiri, serta pada kejadian segala binatang yang dibiarkannya, terdapat juga tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah bagi orang-orang yang meyakininya. Dan pada pertukaran malam dan siang silih berganti dan juga pada rezeki yang diturunkan oleh Allah dari langit, lalu Dia hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya, serta pada peredaran angin, semuanya itu mengandungi tanda-tanda yang membuktikan keesaan Allah, kekuasaannya, kebijaksanaannya, serta keluasan rahmatnya, bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikiran. Itulah ayat-ayat penerangan Allah yang kami bacakan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, kerana menegakkan kebenaran. Maka dengan perkataan yang manakah lagi mereka hendak beriman, sesudah penerangan Allah dan tanda-tanda kekuasaannya, mereka tidak mahu memahami dan menelitinya. Kecelakaanlah bagi tiap-tiap pendusta yang berdosa, yang mendengar ayat-ayat penerangan Allah sentiasa dibacakan kepadanya, kemudian dia terus berlagak sombong, enggan menerimanya, seolah-olah dia tidak mendengarnya. Oleh itu gembirakanlah dia dengan azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Dan apabila sampai ke pengetahuannya sesuatu dari ayat-ayat penerangan kami, dia menjadikannya ejek-ejekan. Mereka yang demikian keadaannya, akan beroleh azab yang menghina. Di hadapan mereka, di akhirat kelak ada neraka Jahannam yang disediakan untuk mereka, dan apa jua yang mereka usahakan, tidak dapat menyelamatkan mereka sedikit pun. Demikian juga yang mereka sembah atau puja selain Allah, tidak dapat memberikan sebarang perlindungan, dan kesudahannya, mereka akan beroleh azab seksa yang besar. Al-Quran ini ialah hidayat petunjuk yang cukup lengkap, dan orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat penerangan Tuhannya, mereka akan beroleh azab dari jenis azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Allah yang memudahkan laut bagi kegunaan kamu, supaya kapal-kapal berlayar padanya dengan perintahnya, dan supaya kamu mencari rezeki dari limpah kurnianya, dan juga supaya kamu bersyukur. Dan Dia memudahkan untuk faedah dan kegunaan kamu, segala yang ada di langit dan yang ada di bumi, sebagai rahmat pemberian daripadanya. Sesungguhnya semuanya itu mengandungi tanda-tanda yang membuktikan kemurahan dan kekuasaannya, bagi kaum yang memikirkannya dengan teliti. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, kepada orang-orang yang beriman, hendaklah mereka memaafkan kejahatan dan gangguan orang-orang yang tidak menaruh ingatan kepada hari-hari pembalasan yang telah ditentukan. Allah disuruh berbuat demikian, kerana Allah akan memberi kepada satu-satu puak balasan yang patut dengan apa yang mereka telah usahakan. Tiap-tiap balasan berdasarkan kaedah, sesiapa yang mengerjakan amal soleh, maka faedahnya akan terpulang kepada dirinya sendiri, dan sesiapa yang berbuat kejahatan, maka bahayanya akan menimpa dirinya sendiri, kemudian kamu akan dikembalikan kepada Tuhan kamu. Dan demi sesungguhnya, kami telah memberi kepada Bani Israel kitab Taurat dan pangkat kehakiman serta pangkat kenabian, dan kami telah kurniakan mereka benda-benda yang baik-baik, serta kami lebihkan nenek moyang mereka di atas orang-orang yang ada pada zamannya.
Dan lagi kami telah berikan mereka keterangan-keterangan yang jelas nyata mengenai perkara agama, maka mereka tidak berselisihan dalam perkara agama itu, melainkan setelah sampai kepada mereka ajaran-ajaran yang memberi mereka mengetahui apa yang baik dan yang sebaliknya. Berlakunya yang demikian kerana hasad dengki yang ada dalam kalangan mereka. Sesungguhnya Tuhanmu akan menghukum di antara mereka pada hari kiamat tentang apa yang mereka perselisihkan itu. Kesudahannya kami jadikan engkau, wahai Muhammad peace be upon him, dan utuskan engkau, menjalankan satu syariat, yang cukup lengkap, dari hukum-hukum agama, maka turutlah syariat itu dan janganlah engkau menurut hawa nafsu orang-orang yang tidak mengetahui perkara yang benar. Sesungguhnya mereka tidak sekali-kali akan dapat menyelamatkanmu sedikit pun dari azab Allah kalau engkau menurut mereka, dan sesungguhnya orang-orang yang zalim itu setengahnya menjadi penolong dan penyokong bagi setengahnya yang lain, dalam perkara yang salah, dan sebaliknya, Allah menjadi penolong dan pelindung bagi orang-orang yang bertakwa, yang engkaulah pemimpinnya. Al-Quran ini menjadi panduan-panduan yang membuka mata hati manusia dan menjadi hidayat petunjuk serta membawa rahmat bagi kaum yang meyakini kebenarannya. Patutkah orang-orang yang melakukan kejahatan menyangka bahawa kami akan menjadikan mereka seperti orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dengan menyamakan keadaan mereka semua, semasa mereka hidup dan semasa mereka mati? Buruk sungguh apa yang mereka hukumkan itu. Dan ingatlah, Allah menciptakan langit dan bumi dengan cara yang sungguh layak dan berhikmat untuk membuktikan keesaannya dan keadilannya, dan supaya tiap-tiap diri diberi balasan dengan apa yang mereka telah kerjakan, baik atau jahat, sedang mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Dengan yang demikian, bagaimana fikiranmu, wahai Muhammad peace be upon him, terhadap orang yang menjadikan hawa nafsunya Tuhan yang dipatuhinya dan dia pula disesatkan oleh Allah kerana diketahuinya bahawa dia tetap kufur ingkar, dan dimeteraikan pula atas pendengarannya dan hatinya serta diadakan lapisan penutup atas penglihatannya? Maka siapakah lagi yang dapat memberi hidayat petunjuk kepadanya sesudah Allah menjadikan dia berkeadaan demikian? Oleh itu, mengapa kamu, wahai orang-orang yang ingkar, tidak ingat dan insaf? Dan mereka berkata, tiadalah hidup yang lain selain daripada hidup kita di dunia ini. Kita mati dan kita hidup, silih berganti, dan tiadalah yang membinasakan kita melainkan edaran zaman. Padahal mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan tentang hal itu, mereka hanyalah menurut sangkaan semata-mata. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat keterangan kami yang jelas nyata, mengenai soal hidup semula sesudah mati, tidaklah ada hujah mereka untuk menolak kebenarannya, selain daripada berkata, bawakanlah datuk nenek kami, hidup semula, kalau betul kami orang-orang yang benar. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, Allah yang menghidupkan kamu, kemudian dia akan mematikan kamu, setelah itu dia akan menghimpunkan kamu, dalam keadaan hidup semula, pada hari kiamat, hari, yang tidak ada sebarang syak tentang kedatangannya, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui ketetapan itu. Dan bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi, dan ketika berlakunya hari kiamat, pada saat itulah ruginya orang-orang yang berpegang kepada perkara yang salah. Dan pada hari kiamat, engkau akan melihat tiap-tiap umat berlutut, dalam keadaan cemas dan menunggu panggilan, tiap-tiap umat diseru untuk menerima kitab suratan amalnya, serta dikatakan kepada mereka, pada hari ini kamu akan dibalas menurut apa yang kamu telah kerjakan. Inilah surat tulisan malaikat.
Ia memberi keterangan terhadap kamu dengan yang benar, kerana sesungguhnya kami telah perintahkan malaikat menulis segala yang kamu telah lakukan di dunia dahulu. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka mereka akan dimasukkan oleh Tuhan mereka ke dalam rahmat-Nya, yang demikian itu ialah kemenangan yang besar. Adapun orang-orang yang kafir, maka mereka akan ditempelak dengan dikatakan kepada mereka, bukankah ayat-ayatku telah disampaikan dan dibacakan kepada kamu, lalu kamu berlaku sombong takbur, mengingkarinya, serta menjadi kaum yang sentiasa melakukan kesalahan. Dan apabila dikatakan kepada kamu, sesungguhnya janji Allah membalas amal kamu adalah benar dan hari kiamat tidak ada sebarang syak tentang kedatangannya, kamu berkata, kami tidak mengetahui apa dia hari kiamat itu, kami hanya mengira kemungkinannya, sebagai sangkaan jua dan kami tidak sekali-kali meyakininya. Dan pada ketika itu, ternyatalah kepada mereka balasan kejahatan-kejahatan yang mereka telah lakukan, serta mereka diliputi oleh azab yang mereka ejek-ejek itu. Dan dikatakan kepada mereka, pada hari ini kami tidak hiraukan kamu menderita di dalam azab seksa, sebagaimana kamu tidak hiraukan persediaan untuk menemui hari kamu ini dan tempat kamu ialah neraka dan kamu tidak akan beroleh sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan. Balasan buruk yang demikian ini ialah kerana kamu telah menjadikan ayat-ayat keterangan Allah sebagai ejek-ejekan dan kerana kamu telah membiarkan diri kamu diperdayakan oleh kehidupan dunia. Maka pada hari itu mereka tidak akan dikeluarkan dari neraka dan mereka tidak diberi peluang untuk bertaubat, memperbaiki kesalahannya. Demikianlah ajaran dan peringatan Allah yang Maha Adil, maka bagi Allah jualah tertentu segala pujian, Tuhan yang mentadbirkan langit dan Tuhan yang mentadbirkan bumi, Tuhan sekalian alam. Dan baginyalah keagungan dan kekuasaan di langit dan di bumi serta Dialah yang Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana.